Даьла волаш ва, вий? Волаш ва. Даьла волаш хилча, Даьла халкъ дий, Дала хьакхелла сигаленаш, лаьттанаш, адамаш, жинаш, хьайбаш, кхыдар. Цунца царна цу чухьа дӀаийна ва из, хьакъаьста ва из. ДӀаийна ва аьнна оале, тӀаккха халкъи Даьлеи шоайла ийна ва аьнна ма хулий цо. ТӀаккха укх лаьтта бӀеха моттигаш ма йий, укх лаьтта дий хьона кхалаш ма йий, нувхаш ма йий, хьаштагӀаш ма йий, вай Дала лургда. ТӀаккха цудухьа Даьла бусалба саго, хьаькъал долаш вола саго ший халкъанца хьакъаьста ва ала деза, къаьста. Дика да хӀанз хьакъаьста волга хайра вай, ший халкъанца дӀаийна воацаш къаьста волга хайра вай. Къаьста Даьла хилча, уллув вааргда вай цох, лохе вааргда вай цох, лакхе вааргда вай цох. Эггара езагӀа йола оагӀув лакхе я из, хьо лохагӀа дӀаихе мел да са хӀама. Цудухьа Даьла лакхе вааргда. Из ца аьлча кхы дӀахо дий хьона сага алхьамда, из ца аьлча. ТӀаккха къематдийнахьа тхьовра аьлар вай, аят хьадоал, Даьла бӀаргагургва. Нагахьа санна из Даьла моттиг йолаш веце, цхьаболчар яхача беса. Массанахьа из вале, цхьаболчар яхача беса. Мишта гу везаш вола сага шин бӀарга? ТӀаккха тхьовра вай доаладаь. Цхьаволча саго ма аьлла, хьо Дала дукха вагӀарг. ДӀаийла аьле хьай, хьай хьаькъалца дӀаийла аьле хьай. Моттиг йолаш, оагӀув йолаш из АллахӀ веце, мишта бӀаргаго веза хьона къематдийнахьа оал? Цул Ӏовдалагӏа къамаьл хьадаргдац. Дешанза волча саго, Ӏам дийшача саго ма яхий. Из фу яхар да? Цкъа Ӏо этте оал, хьаькъал хьалдоах оаш, хьаькъалца моттиг ма йий, тӀаккха оал, хьай керта хьаькъалца уйла е хьай, мишта деза хьона из? Ӏай фу дувц хой? БӀаргагургва, кхоллама тара воацаш хӀама хац, хьа бӀаргайча ховргда хьона. Вай тийша да къематдийнахьа АллахӀ бӀаргагургва, хӀана Дала бӀаргагургва йоах. Кхы Дала хьакхалахь ма Ӏаттохац вай цу тӀа. Расстояни соцац вай, моттиг соцац вай, дегӀ соцадац вай. Уж кхоъ соцадархьа Ӏовдала хьаькъал да. ЦӀена хьаькъал, уж кхо хӀама соцадац вай тийша. ДиълагӀа долаш дола куц да: مخالفته تعالى للحوادث, АллахӀ кхоллама тара вац. ОагӀув йолаш вац, моттиг йолаш вац. ДегӀ дола хӀамашта юкъе цхьаккха кхоллама тара вац Даьла. Фу яхар да из кхоллама тара вац? هو عدم مماثلة شيء من الحوادث له سبحانه وتعالى, цхьаккха кхоллама тара ца хилар да-кх. А далил малагӀа да хьа? Дала йоах: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Цхьаккха хӀама АллахӀа тара вац. Хьал Ӏаламнаха хов из. ليس яхар нафи адаташта юкъера адат да. شيء яхар накираташта юкъера накират да. Ӏарбий меттагахьа а, усулашкахьа а юкъе латташ къаӀидат я-кх. Накират, إذا وقع النكرة في حيز النفي تفيد العموم. Нафи деш дола доазонгахьа из дежачул тӀехьагӀа деррига хӀама доаккх, цхьаккха хӀама. ОагӀув Ӏа аьнначул тӀехьагӀа оагӀув мел йолча хӀамах АллахӀ тара ва хьона Ӏа. Кулг да аьнначул тӀехьагӀа кулг мел йолча хӀамах АллахӀ тара ва хьона Ӏа. Мица ма лелахь цу хӀамах. Цхьаькха аят да: ولم يكن له كفوا أحد. كفوا яхар مكافيا яха маӀан долаш дола масдар да. مكافيا яхар مشابها مماثلا да. Цхьаккха хӀама тара вац Даьла. Ер ши аят да. ИтталагӀдар الحياة. ХӀанз вай Ӏовийца волаш ва из Даьла вий, дийна ва. Аз дийна хилар яхар, Дала лорадолда вай, кхоллама тара долаш дола дийна хилар яхар дац. Цудухьа АллахӀа сифаташ да, кхы сифат да, дийна хилар яхари, хӀама хазари, хӀама горари, къамаьл дувцари, амма бакъда кхолламал Ӏа кхетача хӀамах Ӏа АллахӀ тара вой, АллахӀ харц ваьв Ӏа. ليس كمثله شيء яха аят доагӀа Ӏа. Цу тайпара моллагӀа Даьла оагӀорахьара хьайна хьахаза хӀама дий, кхоллама Ӏа тӀа ма хьолахь тӀаккха. Даьла лакхе ва аьлча, оагӀон хьатӀа ма хьолахь. Даьла кулг оале, маьжена Ӏа тӀа ма хьолахь. Даьла бӀарг оале, маьжена Ӏа тӀа ма хьолахь. Даьла хьавоагӀа оале, расстояниега воагӀа яхаш ма хьолахь. Даьла Ӏовосса оале, лакхера лохе восса яхар ма хьолахь. Даьла дийна ва оале, са Ӏочудехкаш дулхаца яха ма кхетаделахь. АллахӀ хоза яхе, лергех ма кхетаделахь. АллахӀ бӀарг ва, бӀаргех ма кхетаделахь. Хьажал, уж АллахӀа хьакхелла кхоллама сифаташ да хьона. Дала лорадолда вай, цхьаккха оагӀорахьа Ӏа кхеташ дола маӀан сона ца хилара уммата барт тайнаб хьона тӀаккха. Даьла дийна ва яхар кхы хӀама яхар дац. Къуръан чу Дала йоах: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب. Из Даьла ва хьона, йоах Дала, хьога Къуръан доссадаь Даьла. А цу Къуръан чу мухькам аяташ да. Хаьдда цхьан маӀан долаш, маӀан кхетадеш долаш. Даьла, ер йоагӀий хьога ала дезаш доацаш, хаьдда маӀан долаш. هن أم الكتاب, أم яхар أصل الكتاب. Къуръана бух из ба. Цунца дӀаоттадеш да хьона бусалба дин, бусалба дина основаш цунца мара чӀоагӀа йиш яц хьона. Даьллахь, иштта дий хьо яхаш, хьа мел доагӀаш дола аятаца бусалба дина бух ма оттабелахь тӀаккха Ӏа. Укхунца оттабаь бух йоах хьога Дала. وأخر متشابهات. Цхьаькха аяташ да, вӀалла маӀан ца ховш. Е АллахӀа лайна долаш дола маӀан малагӀа да ца ховш. МаӀан да цун. Хов цхьаболчарна, ну, хаьдда АллахӀа лайна малагӀа да хац. ХӀана шин маӀанга, кхаь маӀанга дӀа йиш йолаш тайпара да уж. ТӀаккха царна фу де деза? Тхьовра цхьан маӀанга даржа Къуръан бух из ба, цунца чӀоагӀа деза Ӏа дин ма йоагӀар хьога Дала. Акхарна: «فأما الذين في قلوبهم زيغ», шоай дегамашка шеко йолаш, زيغ яхар مرض وشك аьннад цо. Лазар да, шеко я, тешац хьо дикка Даьлах. Из да шеко. «لأن الشك يمرض القلب». Шеко дог цамогаш ду. Цар фу ду? «فيتبعون ما تشابه منه». Цу маӀан ховш доацаш, хаьдда ловш дола маӀан малагӀа да ца ховш дола аяташ тӀа ух. «ابتغاء الفتنة», санна ух, наха юкъе зулам доаржаде, «وابتغاء تأويله», маӀан де. «وما يعلم تأويله إلا الله», цун маӀан АллахӀа мара хац. «والراسخون في العلم يقولون آمنا به», Ӏилмангахь чубахача, кӀоаргача, боккхача Ӏаламнаха-м йоах: тхо АллахӀах теш. Укх аятах теш тхо. Ер а Даьлагара да, ер а Даьлагара да. Хаьдда маӀан долчунца царна Ӏамал ергья оаха, вож АллахӀага дутаргда оаха. Амма бакъда, «وما يعلم تأويله إلا الله» яхача метте чакхдоала аят, «والراسخون في العلم» яхача чакхдоала аятан Ӏаламнаха башха баьннаб, а «والراسخون في العلم» яхача чакхдоале-м цун маӀан АллахӀаи цу Ӏаламнаха мара хац яха маӀан да. Из халафаш харжа наькъашта юкъе никъ ба, Ӏабдуллахь бин Ӏаббас яхар пайхамара асхьабашта юкъера, цун цӀерах сахьихь долча хьадоагӀаш къамаьл да, сахьихь яхаш лоархӀар хьасан да-кх цун иснад. Со из ховчарех ва аьннад цо. Дукха цо таъвилаш даь моттигаш я. Таъвил дар яхар маӀан дар яхар да из. Ер да АллахӀа лайнар яхар да из. Е укхул лайнар фуд хац яхар да из. Цу шин таъвилах цхьа таъвил дала варгвац хьо. Цу деша цхьаккха гоа вац. Таъвил даьргва хьо кхыметтел, укх аято ер йоах яхар. Таъвил дар-кх. Юхь аьлча юхь я из яхе, таъвил данзар яхь. Даьла юхь Дала Къуръан чу аьнна ма аьннадар хьога гӀалгӀай меттала. Дала-м «وجه الله» йоахар, Ӏарбий меттала Ӏодийшача сага-м цхьаккха Ӏоттар мичай, а гӀалгӀай меттала, гӀазкхий меттала маӀан деш волча хьан дуӀа маӀан деш ма яхий вай, таъвил хьан дуӀа Дала таъвил де ховргдац хьона ма йоахарий. Ӏаддат Даьла къамаьл. Е ховча Ӏаламнахага дӀале.